ארום ממך אדוני אדוני כי טוב כי לעולם חסדו אדון אלוהי האלוהים כי לעולם חסדו אדון אדוני האדונים כי לעולם חסדו לעושה נפלאות גדולות לבדו כי לעולם חסדו לעושה השמיים בתבונה כי לעולם חסדו לרוקח הארץ על המים כי לעולם חסדו לעושה אורים גדולים כי לעולם חסדו את השמש לממשלת ביום כי לעולם חסדו את הירח וכוכבים לממשלות בלילה כי לעולם חסדו למכה מצרים בבחוריהם כי לעולם חסדו ויוסי ישראל מתוכם כי לעולם חסדו ביד חזקה ובזרוע נטויה כי לעולם חסדו לגוזר ים סוף לגזרים כי לעולם חסדו לעביר ישראל בתוכו כי לעולם חסדו ונר פרעה וחילו בים סוף כי לעולם חסדו למוליך עמו במדבר כי לעולם חסדו למכה מלכים גדולים כי לעולם חסדו ויהרוג מלכים אדירים כי לעולם חסדו לסיחון מלך האמורי כי לעולם חסדו ולעוג מלך הבשן כי לעולם חסדו ונתן ארצם לנחלה כי לעולם חסדו נחלה לישראל עבדו כי לעולם חסדו שיבש שפלנו זכר לנו כי לעולם חסדו ויפרקנו מצרנו כי לעולם חסדו נותן לחם לכל בשר כי לעולם חסדו הודו לאל השמיים כי לעולם חסדו כי חסדו